Nkiama mwanya mwanya bia miraa irio Nyamita na kinya Kemfata ni batumite ntumwa kiri arimi na biashara na kuboria batigetikirie kwendia miraa na maguri ja nthi. Baugite gwa kagita arimi ni bethiritwe bakithangikua ni itonga biria biguraga na bei ya nthi, indi bo beta mbere bakendia na maguri jari iguru. Dennis Mugendi katumenyithie nkuruki. Kimera kia miraa no kiri birigitine, na bui kiria gikwirikana biashara bang'ania ibarathithirie nkireba muciini o Nairobi kubanga uria bakenika maguri ja miraa. Nteto ciumburitwe ni mutongeria wa kiama kia miraa gia Kemfata, Kimathi Mwonyo, Miriti Ngozi wa Nyamita, na bangi baria bakumairie arimi na biashara bonthe ati rukweniria mbeu na bakeji gwitikiria kwinamia maguri jau. Kwi mucemanio jwathithikite Nairobi ioro, jurai jwa biashara baria batumaa miraa Mogadishu bonka batahusisite Amiru kana biashara baria bethira bakita ngui mao ba Somali. Bonka barathithirie mucemanio na bauga miraa iname mauri. Aria jari thaa ii baceta mauri jaria baracetere, na mauri ja bacetere jatiumba kuromera ngarama ya kurita miraa mundene kuringana na ita rii rikurita ngui. Antu bakaumba kurita, kutura baitumira generator kuringira rui, kutumira stima. Antu babaingi thaa ii baremetwe i mantu jau, but thaa ii babaingi baikwona miraa ikwanjia kwona tubeca, ibaretere kuyukia loan ki antu baria baumba gutumira, na bangi beta bankine bayukia mbeca nikenda baumba kubwithia miraa yona mbeca. Mwanka thaa ii nabo arimi bau ka bakwenda ucokwa nyuma ringi nikenda baumba kwithirwa ni abiashara baria bethira bakienda kuoya mbeca imbingi mono kiri gitundu kia miraa na aria bendacia, nontu tukenda kumenya gitundu kia miraa na muntu wenthe ukwigua sauti yekwa, na ukume ki ngugu aurie gitundu kia miraa gikwenda cio mbeca ciana ndene Mogadishu market, nontu gikuo, nikenda baumba kumenya mbeca iria tukurirwa na iria bakwenda kuoya ni iria mbingi mono barenda utwethia nkombo cia miraa. Kuu ka tukwira arimi na biashara baria nkaritie kana baria nthetaira, nkibera baeta wasiwasi na miraa uti miraa ikenama. Baatwi riria miraa igwite, Somali batithaga bakiaracia. Lakini miraa yaitia, irio banjiria kuiba miraa, iba bakaraira miraa nthi kubwithia micemanio. Kuu nkwenda kwira Somali imwe mburuka, igwitwa Hussein Saidi, Hussein Jis. Irari oro na ngurupu ingi ya mucemanio Nairobi, jwa kuithia miraa, jwa kuithia, jwa kwariria mauri ya miraa alele, jwa kwariria miraa mantu ya ngirendi, mauri jaria ekaurwa. Twibera bacindwe. Na tontu bwa mantu jaja, bariuga kinya gukathithika mucemanio jwa arimi na biashara bonthe, gwika mawatho na mitaratara, na uria akajauna agaikua nchandi. So, nai ndenda ku appeal ki antu betu ba arimi ba miraa, nkibera na biashara, weta muntu ya kwirwa mauri ya kwinama ayukia mbeca eta kuria murimi. Nawe murimi uketigiria kwendia miraa eku, nontu miraa iu ina ngarama imbingi, ni irie mundene na bakurira. Nontu agreement iria benio, iria twaromere turauga, tutikwenda agreement iu yunwa, riria antu batwikitire macartel, ankwenda ubera agreement iu thaa ii, ni ekuuga lazima bendie miraa Mogadishu, na ikethira itita bakaria ndege na ngarama, na barie faida iria ikuyukwa Mogadishu, abiashara bai Nairobi. Kuu indi kenda tubainyirie bumenye kau, utiro bakayarega miraa ita, ka bakwenda kiubucitura, na bugendere riu nubua. Tukiogompea thoko iria twi nacio, iria cia nthi ya Kenya yetu, mauri yoo ya miraa, jaria bathwa baikiura nayo ki baria babaenderia nao, jatinama. Kwou riria yontu turumite musimu uu ngaine, miraa ni irari nthi sana. Na bao turi arimi, twina aritwa cukuru, na twina baria bangi nya bena university tukuthomethia. Kwou riria miraa yetu iraonkaukira kidogo, ni nkwira Somalia, baria bena au Nairobi bakuria bakiuga price iria bakwenda miraa yurwo nio. Baatu inya twe no tuundi mucemanio yetu, turi arimi ba miraa, na turi abiashara ba miraa, tugwo tutumitue kinya bao tukiumia. Tutikwenda utura bao twi nkombo aki cia baria tugutira ngui. Bira nkera arimi betu begembe, baatu iita rigukinya, kinya baatu tucemania mucemanio yetu na tukauga miraa ntuku fulani na fulani, itituua mwanka riria matako yetu kana riria antu baa bakathikiria bamenye kiriro kietu. Ti makateli na aria e Nairobi, boona miraa iwitia mbeca iria cio ciupungua, bakauga na bendelee kunyanyasa nwe murimi uu aitaitithirwe mauri. Ngari iria ciitaa na miraa mberene iciari cia antu ba Miru, rwari utinya ngari imwe, yithagwa ri Mumiru, ienda cia mbere inya thoko-ene ni ukeriku, kinya kuuma uu wita Nairobi, cionthe ni cia Somalia. Kwou baa turi arimi ba miraa, itwaite nkombo, na iita rigukinya ria kuikomboa, na tukarea kwithwania twingwa, twatura ukombwene buu mwanka utirio, na bari utwokira, baitithia, bakauga miraa iwitia muno, ni name. Kiakinya ya kiasi fulani, ni iname, tuture kurima miraa kwa uria woneka u ethirire, ibo bakwenda ututhiria miraa yetu. Kwa arimi betu twimenyere sana, na twithwe tukiaria sauti imwe. Twaua miraa inya baa tucemania mucemanio miraa yetu utua, weta muntu utwe miraa Igembe, no tuo twakubiciti twi. Aba tuyaa miraa, inkubaromba thaa ii, itukire twate nteto ii na inya, wethira ni antu baria bopinga bei thaa iria miraa yetu yanjaa ukira. Baatwi tukumenya na aria baria, na itubamenya. Kinya baatwi tukwenda gwita twi nthugire twa Gen Z twite tubacwe na aria bari. Dennis Mugendi, Weru TV, Igembe, kaunti ya Meru.